itakapopendeza, tukitembea pamoja, tuimbe pamoja na tufurahi pamoja. Ona hata watu wote mekusanyika hapa kutuweka pamoja, tuje tuishi pamoja. Uko single? Hapana. Uko single? Yuko wapi na tujue leo? Unifae nani? Wamependeza hawajapendeza? Jamani, wakina mama mbona mnaogopa kusogea huku? Nione shangwe za wageni walikuwa. wake Eunice, binti ambaye anampenda Mungu kweli kweli, lakini binti ambaye amemtumikia Mungu katika maisha yake na ataendelea huko. Yesu, tunapofunga sherehe yetu, tunaomba Baba ukuli wako kaweze kuwa juu yetu.